وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Ali Imran, pe dir nou, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Muhammad, setadir le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, li nek enn profet, li pa Bondie, li pa eternel. Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hayy, Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lui le vivant, الذي لا يموت, ki a zame lamor pa tous li. Par kont, apart Allah subhanahu wa ta'ala, tou insan, tou kreatir, bann mortel. كل نفس ذائقة الموت. Tou kreatir vivan pou gout lamor. إنك ميت وإنهم ميتون. Spesifikman, Allah subhanahu wa ta'ala ankor mansione, dir, sertennman twa, o profet, to meyyit, to pou bizin gout lamor, e parey koumsa, bann lezot osi bizin gout lamor. Alor donk, sa verse la finn desann dan enn kontex. Kan Rasoulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ler finn vini pou li kit sa dunya pou li ale. Alor, lamor se kwa? Se nou rouh, li kit sa lekor lor later, rouh la, li al dan lemond de barzakh. Laba, li viv dan enn fason ki personn pa kone, ki diferan avek dunya. Me sa depar de sa rouh, enn depar definitif depi nou kadav pou al dan lemond de barzakh, sa tranzision la apel sa al-mawt. Kan Rasoulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ler finn arive, e li finn kit sa dunya materyel pou li al dan lodela, ti ariv enn panik dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa moman la, bann sahaba, malgre ki zot kone ke tou dimoun bizin gout lamor, me sete enn sok ki zot pa'nn kapav dizere. Alor, enn panik finn pran lakominote mousalmann, a tel pwin ke bann meyer parmi lakominote mousalmann, e ki dot ke Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, li, de par so, vedir so kalite ki li ena, so karakter ki li ena, li finn pran so sab pou ki, e li pe menas bann dimoun ki oze dir ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn mor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa kapav mor. Dan moman panik, parfwa ou perdi ou reper. Dan moman panik, parfwa ou dezoriante. Ou pa realize ki ou pe koze. Alor donk, li koumans fer bann menas. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn donn trankilite Abu Bakr radiyallahu anhu, finn donn li trankilite dan so leker, e finn donn li metriz de lakonesans. Se pou set rezon ki Abu Bakr radiyallahu anhu meyer dan sa ummat. Li vini, li mont lor mimbar, li reini bann dimoun. Tou pe afole. Rimer pe ale, pe sirkile. Ena kone, ena pa kone, ena dan dout. Alor li finn reini zot, li dir zot, "من كان يعبد محمدا." Selwi ki ti pe ador Muhammad, savedir selwi ki ti pe priye li, selwi ki ti pe prosterne devan li, selwi ki ti pe demann manze, bwar avek li, selwi ki ti pran li kom enn divinite andeor Allah. Kone, "فاعلم أن محمدا قد مات." Kone ki Muhammad, akoz li enn insan, li pa Bondie, linn mor. Ki vedir linn kit dunya, linn ale. "ومن كان يعبد الله." Me selwi ki ador vre la, le vre divinite, se Allah. "فإن الله حي لا يموت." Kone ki Allah, li vivan, dan leternite. Eternelman li ti vivan e eternelman li pou res vivan. La yamout. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa mor. Ki vedir ena enn vre Bondie, vre divinite, ki inik, ki li tousel, ki ena ledrwa pou et adore, se Allah subhanahu wa ta'ala. Li inkonparab. Allah subhanahu wa ta'ala inkonparab. Lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wa ta'ala wahid. Allahu ahad. Allahu samad. Allah subhanahu wa ta'ala tou bizin li. Li pa bizin personn. Lam yalid, li pa finn donn nesans. Wa lam yulad, li pa finn pran nesans. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, e personn, li pa konparab a personn. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir, "Mattakhadha Allahu min walad, wa ma kana ma'ahu min ilah." Ni Allah finn pran zanfan, e ni pena personn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lam yakun lahu sahiba. Wa lam takun lahu sahiba. E ni Allah ena enn partner madam avek li. Ni Allah ena paran. Allahul Wahid, Allah li inik. As-Samad, Allah li indepandan de tou. Donk Allah subhanahu wa ta'ala dan sa verse pe rekonfirm akida enn mizilman. Akida enn mizilman, se demarkasion ant le Kreater, Letr Siprem e inik, e kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se fondamantal dan krwayans enn krwayan, enn mizilman. Si sa fose, tou disparet. Si enn dimoun li pa ankor kapav fer demarkasion ant Allah e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oubien ninport ki profet, li pa kapav mizilman. Parski se samem labaz de tou Islam. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn konfirm sa dan boukou hadis, ki vedir krwayans koumans alabaz, an tu'mina billah. Nou amenn iman dan Allah. Parey koumsa mem, ki vedir Islam, an tashhada an la ilaha illallah. Donk labaz, frer an Islam, se ke Allah se enn antite indepandan, inik, san konparezon, san asosie, e leres kiksoz se kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Abu Bakr radiyallahu anhu finn resit sa dialog, sa parol an lor, "Man kana ya'budu Muhammadan," selwi ki ti pe ador Muhammad, "fa inna Muhammadan qad mat," alor kone ke Muhammad inn mor, ki vedir pena, li pa la aster. Alor ke enn kreater, le vre kreater, li pa kapav absan. Akoz sa Ibrahim alayhi salam, dan Soura Al-An'am, kan li finn dir, kan li finn trouv, vedir, zetwal ki li finn dir, "Hadha Rabbi," sa mo Rab, "falamma afala," me kan zetwal inn disparet, li dir, "Non, pa kapav mo Rab." "Falamma ra'a al-qamara bazighan," kan li trouv lalinn, li dir, "Hadha Rabbi." Me kan lalinn disparet lematin, li dir, "La in lam yahdini Rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin." Si Allah pa gid mwa, mo pou egare. "Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan." Me kan li finn trouv lesoley koumans leve e li vreman inpozan, "Qala hadha Rabbi, hadha akbar." Sa se mo Rab, parski li pli inpozan. "Falamma afalat," me kan lesoley, leswar finn disparet, "Qala ya qawm," o mo pep, "inni bari'un mimma tushrikun." Mo disosie mwa avek idolatri ki zot pe fer. Parski Allah li inik, "Inni wajjahtu wajhiya lillahi alladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wa ma ana minal mushrikin." Mo vreman, vedir, pronn linisite d'Allah e mo pa parmi bann idolat. Alor kan Abu Bakr radiyallahu anhu finn dir sa parol, li finn resit sa verse ki trouv dan Soura Ali Imran, "Wa ma Muhammadun," Muhammad, li nek enn profet, ki vedir li pa enn Bondie. "Qad khalat min qablihi ar-rusul." Avan li, finn ena bann profet ki finn vini. E zot finn ale, Lislam finn kontigne, le krwayan finn res le krwayan, le mekreyan finn kontigne perdire dan so mekreyans. "Afa in mat," Allah subhanahu wa ta'ala dir, met nou devan nou realite. Eski si arive, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mor, aw qutil, oubien li et asasine, inqalabtum ala a'qabikum, Eski zot pou retourn ver lamekreans? ومن ينقلب على عقبيه, celui qui retourne vers la mécréance, فلن يضر الله شيئا. Zame sa pou fer Allah ditor. Allah pa fer ditor avek sa. Parski Allah dir, والله غني عنكم. Kifer sa pa fer Allah ditor? Si mwa, ou, ومن في الأرض جميعا, si tou kreatir lor later, وإن تكفروا أنتم, si zot fer koufr, zot renons ladorasion Allah, zot kit Lislam, zot aret rekonet Allah kom let siprem ki merit, li tousel merit ladorasion. Zot dir non, azordi mo koumans fer lidolatri. Azordi mo koumans ador ros. Azordi mo koumans swiv enn lot relizion. Azordi mo dir non, Allah ena partner. Azordi mo dir Allah ena asosie, ena zanfan. Eski sa fer Allah ditor? فلن يضر الله شيئا. Pa fer Allah ditor sa. إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا. Si zot, anz, djinn, insan, tou kreatir, dir non Allah, nou aret rekonet twa. Eski sa diminie dan Allah? Non. فإن الله غني عن العالمين. Parski Allah, li pena nanye a gagne avek personn. والله غني عنكم. Dan lot verse, Allah dir, Allah li pa bizin personn. Li indepandan de tou dimoun. Alor donk, li pa afekte Allah. Kan enn dimoun pe amenn iman, li benefisie limem. Kan enn dimoun pe aksepte pou vinn mizilman, li pe benefisie limem. قالت الأعراب آمنا. Soura Hujurat. Bann Bedwin ti krwar ke kan zot pou vinn mizilman, Allah pou gagn enn ti loner anplis, oubien sa pou benefisie Islam, oubien sa pou benefisie Muhammad صلى الله عليه وسلم. قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا. Dir zot, zot pa ankor amenn iman, ولكن قولوا أسلمنا. يمنون عليك أن أسلموا. Zot dir, be, nou vinn mizilman, profet. Savedir, si nou pa ti vinn mizilman la, eski vedir ki leprofet صلى الله عليه وسلم ti pou perdi kelke soz? Eski Lislam la, savedir ti pou perdi la, kan zot vini la, extraordiner, Islam inn vinn extraordiner par zot ti kontribision kan zot finn vinn mizilman? Non. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. Anfet, kan ou pe vinn mizilman, kan ou pe viv kom enn mizilman, kan ou pe mor kom enn mizilman, ou pe fer oumem dibien, ou pa pe fer Allah dibien, ou. Nanye Allah pa gagne. Parski pa ti ena Jannat, pa ti ena lanfer, pa ti ena later, pa ti ena lesiel, pa ti ena insan, pa ti ena djinn, pa ti ena malaika, ti ena dan leternite absoli, ti ena selman Allah. Eski Allah ti bizin kikenn? Allah pa'nn bizin kikenn, li. Eski Allah kiksoz ti diminie de so grander? Non. Abe, nou bizin rekonpran le fondamental de Lislam, ki Allah li inik, li pena asosie, li pa bizin nou. Si nou pe ador Allah, nou pe fer noumem dibien. Nou pou sov nou lapo avek dife lanfer. Si nou pa ador Allah selman, nou sipoze al brile e nou merit al brile, e nou bizin al brile dan lanfer. Parski Allah سبحانه وتعالى لا يرضى لعباده الكفر. Allah li pa aksepte ki enn dimoun swazir le chemin de la mécréance. Allah سبحانه وتعالى li pa kontan. والله لا يحب الكافرين. Allah li pa kontan bann mekreyan. Li pa kontan lidolatri. Alor donk, nou bizin konpran ki kan nou mizilman la, kan ou pe fer namaz la, Allah pa'nn gagn nanye anplis. Kan ou pe met ou jilbab, sa pa profit Allah. Kan ou pe ador li, pa profit Allah. Kan ou pe pratik ou din, ou zanfan pe aprann Koran, nanye Allah pa gagne. هي أعمالكم أحصيها لكم. Hadis Qudsi, Allah سبحانه وتعالى dir, يا عبادي, o mo bann esklav, هي أعمالكم. Sa bann kiksoz ki zot pe fer, bann ibadat ki zot pe fer la, pou zot sa. أحصيها لكم. Mo pe zis rezerv li pou demin rekonpans zot de par zot bann aksion. Allah pa gagn nanye, parski Allah pa bizin nanye. Alor donk, konpran sa fondamantal. Kifer nou pe dir sa? Petet par fristrasion, petet par jalou, Petet par dezespwar, sertin bann manm de bann sertin kominote pe met lor TikTok, Facebook, YouTube, Youssouf pe ador ros. Me ki drol ladan? Youssouf inn koumans ador ros. Kan la entel pe dir non, li fini prosterne devan pret. Pret ki donn li gerizon, se pa Allah. Lot la, la osi parey. Lot tifi la osi parey. Li osi parey. Li inn gagn gerizon avek pret. Abe, eski sa bouz nou iman la? Eski sa fer nou dout dan Lislam? Toultan mo dir enn zafer. Alhamdulillah, Jannat vinn enn tigit lespas plis partaz ar nou. Jannat, sa dimoun ki'nn ador ros la, sa Youssouf kafir, ki'nn ador ros, ki'nn rekonet ros, ki'nn fer li, ki'nn tir li dan so problem. Le kafir Youssouf, li pa enn mizilman sa. So nom Islam, me li enn kafir, pena dout ladan. Pena pou al explike sa, se li. Enn dimoun ki dir ki enn ros, enn idol, inn benefisie li, inn donn li lasante, inn donn li trankilite, li enn kafir, si li mor lor la, li al dan lanfer pou leternite, e tan mie. Parski nou pa gagn nanye ar li nou. Okontrer, sak dimoun ki Allah finn kre par Allah so zenerozite, li ena so plas dan Jannat. Parski hadis Bukhari, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan le krwayan pou rant dan so kabar, e le kafir pou rant dan so kabar, Allah pou dir bann anz, montre sa kafir la so plas dan Jannat. Montre sa kafir so plas dan Jannat. E montre li aster so plas dan lanfer. Si li ti pou vinn krwayan, vwala so plas. Me akoz ki li finn swazir mekreyans, vwala so plas. Me sa bout ki ti Allah inn rezerve pou li dan Jannat, ki pou fer ar sa? Pou partaz ar bann ki inn tini ferm, inn fer sabar lor tawhid Allah, lor linisite d'Allah. Partaze, tan mie. Kot problem? Li napa afekte nou nanye sa. Seli ki anvi ale, ale papa ou. Kit din la, kot problem? Ou pou al rakit ou kont, nou pou al rakit nou kont. Ou'nn swazir ou semin. Pena personn ki fors ou pou res dan din. Pena personn ki gagn drwa pous ou depi larelizion. Me anmemtan, pena personn ki dir ou, non, pa ale bay. Ou drwa. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ou anvi amenn iman, li bon pou ou. Ou anvi renons iman, ou asim le konsekans de ou aksion. Pa sanz nanye dan mwa sa. Pa sanz nanye dan personn. Kan enn mizilman, kan enn non-mizilman anbras Islam, li pe fer li dibien, pa fer mwa dibien li. Li pa pe fer mwa dibien li. Parski li pa pey mwa pou li anbras Islam. Mo pa gagn lapey ar li pou kan li anbras Islam. Li pa tir mo rasion kan li anbras Islam. Mo grad pa pou, vedir, vinn exsepsionel akoz li, li anbras Islam. Li so aksion, mwa mo aksion. So bon aksion, li pou rekolte. So move aksion, li pou rekolte. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Personn pa pou sarye pese de so kamarad. Allah subhanahu wa ta'ala osi pe dir dan Souratoun Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pe dir, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. Sakenn pou sarye zot fardo konplet, pa pou partaz ar mwa, pi pa sanz nanye dan mwa sa. ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Si twa alabaz legarman intel, ki nou pou vinn lor la taler, si twa to alabaz ki dimoun pe renons Islam, to pou al et kestione konsernan devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me, kanta nou, frer an Islam, Lislam li kler, Lislam li enn semin drwa, Koran ena tou repons ladan, lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena tou explikasion ladan. Seli ki anvi kontign dan le drwa semin, alhamdulillah, li bon pou li. Seli ki anvi sorti, laport ouver, sorti ale, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin personn. Sak moman ki ou santi ou redevab vizavi Allah, ou fer swalat, remersie Allah. Ki Allah ankor fer pitie lor nou, nou mizilman. Allah ankor donn nou iman. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا O Allah, napa devie nou leker apre ki to'nn donn nou lagidans, parski Allah ki gid sa leker. Se pa nou ki pe desid pou res dan sa din. Nou pe fer, nou pe servi lemwayin, nou pe fer zefor, me selman selwi ki deside eski nou pou kontign res ladan kouma enn mizilman, oubien pou met nou deor depi sa din, se Allah Rabbul Alamin. إن قلوب العباد, sertennman leker de bann esklav, بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. Sertennman leker tou insan, li ant de ledwa, de bann ledwa de Ar-Rahman, le Très Miséricordieux, يقلبها كيف يشاء. Allah li tourn sa leker kouma li anvi. إنك لا تهدي من أحببت. Sertennman, to pa gid sa ki to anvi. ولكن الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Se Allah ki gid sa ki li anvi ver le droit chemin. Alor, Youssouf, avek Kala X, avek Babi Y, ou'nn swazir mekreyans, ou'nn vinn lor TikTok kom enn mank respe, behaya vizavi oumem, ou'nn anvi swazir sa pou expoz oumem, wi, pena problem, pa afekte nou sa. Nou mizilman, fodre pa nou afekte avek sa. Kan nou afekte? Kan nou an dout de nou relizion, kan nou an dout de nou krwayans, lerla nou santi nou parey kouma koufar. إن يتبعون إلا الظن. Zot dan, وهم في ريبهم يترددون. Sa se atitid bann moushrikin. Zot indesi, pa pe kone vre, mo pe fer vre la, mo pe ador ros la, li bon la, vremem sa Bondie sa, في ريبهم يترددون, dan zot doutans, pena yakin pou zot. Insan mousalman ki lor yakin. Le moushrikin, lidolat, li viv lor enn relizion ranpli ar doutans. Pa mwa ki dir sa, Allah Rabbul Alamin. إن يتبعون إلا الظن. Zot swiv selman doutans. وهم في ريبهم يترددون. Alor donk, nou, frer an Islam, e ser an Islam, nou leker bizin trankil, nou relizion li kler. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn relizion dan tou so detay, inn explike, تفصيلا لكل شيء. Koran, se enn liv ki ena detay pou tou kitsoz. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn kit avek nou de gidans. تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما فلن تضلوا بعدي أبدا. Mo finn kit de kitsoz ki si zot tini ferm avek sa, zot pa pou egare. كتاب الله وسنتي, le livre d'Allah, Koran, وسنتي, mo lansegnman, hadis ki raporte par Mustadrak al-Hakim. Alor donk, frer an Islam, li inportan ki nou pa les nou perdi nou letan, al chek sa, al fer sa, gagn traka. Non, pa gagn traka. Ou din, selwi ki merit gidans, Allah pou donn li. Selwi ki merit ki li met deor, Allah met li deor, Allah pou met li deor. Komie dimoun ti mizilman, Allah inn tir li. E komie ghair qawm pa ti mizilman, la, nou fek tande dan bann evennman Hamas, evennman Palestinn. Komie Amerikin inn anbras Islam? Parski Allah ki swazir. Allah ki donn, se enn privilez sa, se pa enn drwa sa. Pa manze garde sa, akoz ou papa ti mizilman, ou vinn mizilman. Pa koumsa sa. Allah donn enn privilez. Komie dan Zwif inn rod salir limaz de bann mizilman, komie non-mizilman amerikin finn anbras Islam? Komie bann ti rebel dan Lerop, Denmark, enn pei ouvertman anti-islamik. Laswed, ouvertman anti-islamik. Ki'nn arive? ومكروا ومكر الله. Zot konplote e Allah le meyer de bann konploter. Parski Allah so konplo li parfe. والله خير الماكرين. Le konplo d'Allah li parfe e li aplikab lor bann ki merit et konplote. Me dan Laswed, zot vinn siport mizilman. Zot siport bann moujahidin dan Denmark, dan Lond, zame finn ena, mem ziska Deziem Ger Mondial, ziska zordi, enn rasanbleman de 1 milion dimoun. Kot ti ena sa? Pou kisannla? Pou mizilman. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Ziska mem dan Lenn, Lenn, chaîne officielle, Hindustan TV, be, inn vinn fer viraz 180 degre, sa enn kout la, li pe donn tou bann klip pro-Hamas. Be ou pa trouv, سنريهم آياتنا في الآفاق. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pou montre zot nou sign a lorizon. Allah subhanahu wa ta'ala pou montre ki enn ale, Allah pou avoy 100. De ale, Allah pou avoy 200. Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir, Nou, nou bizin selman nou gagn nou prop traka. Viv kom enn mizilman. Viv dan lobeisans Allah. Pratik nou din. Napa devie depi le drwa semin. Nou ena pou al rann kont, kan nou pou desann dan nou kabar, nou pou tousel. Kan nou pou ena pou resisite, nou pou tousel. Kan nou pou ena pou devan Allah, nou pou tousel. Kan nou pou ena pou pas lor sirat, nou pou tousel. Kan ena pou al dan lanfer oubien dan jannat, noumem nou pou ale tousel, akonpagne de anz, swa kom enn kriminel, vilger kriminel pou zet dan lanfer, swa kom enn VIP onore pou al dan paradi. Nou, nou swazir nou semin. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir nou, فاعتبروا يا أولي الأبصار. Tir leson, o bann ki intelizan. Definitivman, ena bann leson a tire dan ninport ki sitiasion ki paret devan nou. Alor, leson a tire, frer an Islam, nimero 1. Pa mal konpran. Nou pa pe dir pa gagn drwa diskit larelizion. Bizin diskite larelizion. Kan diskit larelizion, les Allah reponn, pa mwa reponn, hein. Les Allah reponn. Kan diskit larelizion, وذكر, hein, kontigne, إن نفعت الذكرى. Si vreman, fer rapel, si rapel la, vreman, li kiksoz de konkre pou servi kiksoz. Si li pou aport zero oubien lefe linvers, pa fer li, atann. Alor donk, premie leson a tire, frer an Islam, sa kantite imam ki ena dan Moris, sa kantite da'i ki ena dan Moris, sa kantite khatib ki mont lor mimbar, ena pa konn din mem, li mont lor mimbar, ok, Allah rekonpans li pou so ti zefor. Sa kantite dimoun ki pe koz larelizion, 52 jouma dan enn an dan enn sel masjid. Miltipliye sa par 200 masjid. Al gete komie kozri ena. Tou lor YouTube la, tou lor Facebook. Sa kantite leson. Me la, nou atir, nou fer enn rapel avek sertin bann group. Nou ena Tabligh Jamaat, nou ena Sunnat Jamaat, nou ena Tawhid Jamaat. Alhamdulillah, mo donn ou garanti ki Bhai Youssouf, non, nepli Bhai Youssouf avek sa. Sa misie Youssouf, parski nepli mo bhai, li enn kafir, li pa kapav mo bhai. Alor donk, Youssouf e konpagni, mo garanti ou, li pa parmi bann Tawhid. Parski malgre ki Tawhid se enn kominote malad, me selman pou enn Tawhid al ador ros, pou enn Tawhid renons Islam, li pa inposib, bien difisil. Bien difisil. Parski labaz mem, get kouma dimoun apel nou Tawhid. Nou donn linportans hak Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, enn lapel a bann lezot frer, bann frer Tabligh, e sirtou bann frer Sunnat Jamaat, donn linportans plis linisite d'Allah. Fer ou bann swiver konn hak Allah, حق الله على العباد. Allah so hak lor so bann esklav. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, hadis Bukhari, li dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, ما حق الله على العباد؟" Ki Allah so hak, so drwa lor bann esklav? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam reponn, "أن تعبده ولا تشرك به شيئا." To ador li, to napa fer shirk avek Allah. Alor, bann frer Sunnat Jamaat, bann Maulana Sunnat Jamaat, bann Miaji Sunnat Jamaat, bann Sheikh Sunnat Jamaat, wi, nou kone, nou ena boukou bann diverzans. Me selman, nou lapo, zot lapo, nou pa ti pou kontan, nou oubien ou al brile, parski nou frer malgre nou. Malgre nou diverzans. Parski Allah, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn lie mwa avek ou par enn hadis, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Mo pa ti pou kontan kiksoz. Mo ti pou kontan kiksoz pou ou, kiksoz ki mo kontan pou mwa, mo kontan mwa, mo madam, mo zanfan al dan Jannat. Mo kontan mwa, mo madam, mo zanfan, nou proteze kont dife lanfer. Koumsa mem, pou bann frer Sunnat Jamaat, bann Miaji, Sheikh ek bann swiver Sunnat Jamaat, nou ti pou kontan ki, kouma nou, nou kontan al dan Jannat, zot osi zot rant dan Jannat. Kouma nou, nou per pou al dan lanfer, nou per pou zot pou al dan lanfer, me selman pou sa, se pa zis manz briani. Apart manz briani, bizin manz briani. Kisannla dir pa manz briani? Bizin manz briani. Me apart manz briani, ou bizin konn hak Allah. Ou bizin pa fer shirk avek Allah. Demann selman avek Allah. Konn sifat Allah. Ou bizin konn so sifat. Kisannla sa Allah? Eski ou kone ki vedir Allah? Eski ou konn so nom? Eski ou konn so bann atribi? Ou konn so drwa? Tou bann parti ki ena dan lakominote bizin revwar sa fondamantal. Sinon, nou pou gagn tou le semenn enn lot Youssouf pou sorti, enn lot Kala avek enn lot ankor zenn fi pou sorti, pou vinn dir, "Mo remersi idol kouler nwar la ki finn donn mwa gerizon." So drwa, me selman nou, nou bizin sey rasanble nou dan le drwa semin. كلكم راع. Nou tou enn troupo. وكلكم مسؤول عن رعيته. E nou tou pou et kestione le zour di Qiyama konsernan nou troupo. Sakenn bizin get zot troupo. Minadi Sunnat Jamaat, get to troupo bien. Alim Sunnat Jamaat, get to troupo bien. Fode pa ena, vedir, kouma dir, enn erozion. Erozion dan tawhid bien rar sa. Tansion, erozion la, tou bann ki pe arive, lomosexualite, tousala, depi bann la, nou sagrin, parski nou frer mem sa. Bann Sunnat Jamaat, nou bann frer. Me par negliz sa laspe tawhid Allah. Negliz sa laspe hak Allah. Negliz sa laspe fer diferans ant Allah le Kreater e kreatir d'Allah. Exazere dan fer enn kreatir vinn nivo kreater, sa se le konsekans. Alor donk, fer atansion, sa se premie leson ki a tire, frer an Islam. E deziem leson ki a tire, ki Youssouf la, li dir, inn get tou avek Kala la, li dir, inn get tou, inn al fer namaz, inn al fer sa, inn al get, nanye pa marse, idol la ki'nn geri li. Me la, ena enn gro problem, kom touzour, e sa sirtou, la wi, bann tawhid osi pe vinn komersan larelizion. E petet pli gro komersan larelizion trouv dan tawhid. Nou et zis. Nou pa selman dir bann la, bann la, bann la. Parski tawhid, li pa parfe, li pa anz. Nou apel li tawhid, eski vreman tawhid se tawhid? Sa enn lot size sa. Alor, sa bann ki pe dir tawhid la, ena boukou marsan, biznesmenn o non de Lislam. Sir, biznes Hajj, biznes Oumra, biznes pa ki zafer ankor. La ena biznes ruqya. Pa konn dir, biznes hijama. Biznes hijama, tou nek fer hijama ki fer. Enn kout 200, 200 roupi, kot pa bizin tir 200, li pe tir 200. Parski li trouv, li al gete kouma fer, rey sa koumsa la, rey sa enn kout reye, ti enn gob 200 twa, be korek. Li fini vinn soz, exper dan hijama. Li napa konn ki zour, laplipar ki dir hijama pa kone ki zour ki pa gagn drwa. Ena zour mousibat ki pa gagn drwa fer hijama. Zot pa kone. Kifer? Lintansion inn vini gagn kas. Pou gagn kas ar sa, be mo fer li. Savedir dan tawhid ena boukou komersan. Sa le problem. Wi, tawhid so problem sa. Komersan lor non Islam. E la, enn komers ki vreman pe friktifie boukou, se komers ruqya. Tou dimoun fer ruqya. Li napa kone fer ruqya, li kone, li tann dir lir Koran. Be li lir Koran. Mo finn dir ou komie ka, mo pa pe koz manti ou mwa. Mo pa pe koz manti. Mo vinn vizit ou lakaz, bay la vinn vizit ou lakaz, dir ou koumsa, ale, ale resite. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. Pa so parol, sa parol nou Nabi sa. Get kouma li vann profet so parol la. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Dir, ale 1000 roupi. Deziem kout dir, 2000, 7000 roupi. 7000 roupi, set dua moubarak Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou problem. Ki vedir ena boukou dimoun dan lapenn. Li al rat ladres, li ena diab, li ena sorselri, li ena problem dan lakaz. Be normal li bizin tap laport, li pa kone kouma pou fer ruqya. Parski ruqya se pa selman, li pa rezim dan zis ekout Koran sa. Enn sians sa, ena tro boukou problem ladan. Me li tap laport enn sarlatan, enn biznesmenn. Me komie la, nou pa la pou dir non dimoun. Komie la inn fer krwar ki zot bann tenor dan tier djinn. Zordi tou dimoun ki'nn ale apart inn depans kas. Ena dimoun inn plore 80 000 roupi, li manz mwa. Li manz mwa 80 000 roupi, kan mo'nn al kot dokter, letan gete ki zis enn alerzi. Mo'nn bien. Letan mo dir donn mo kas, inn zwe mor, inn arete, inn koup portab net. Me bay, sa bann dimoun la, petet sa bann dimoun la demin pou trap twa zour qiyama, vander. Vander, biznesmenn. Tansion demin, bann la pou dir, "Rabbana haoulai adallouna." Koran inn mansionn sa. "Rabbana haoulai adallouna." Sa bann la mem ki'nn egar mwa, "fa atihim azaban di'fan minan nar." Donn li doub sa ki mo pou gagne dan lanfer. Donn li doub. Tansion, bann la trap twa. Be mo ti vinn get twa pou fer rouqya. To ti enn voler, manter, to napa kone. E mo iman ti feb, mo pa'nn trouv nanye solision dan din, mo'nn al kot idol. E Allah inn egar mwa atraver sa idol, parski mo ti merit legarman. Me twa, twa labaz. Alor, nou bizin fer atansion, bann vander, bann biznesmenn, bann eskro dan din, napa servi sa din pou vinn anrisi. Al gete ki to pou fer. Al plant badia, al vann badia, al plant pomdamour, oubien gete ki to pou al zwe. Si nou bizin, kouma dir, konpare, pa dir al zwe, taler se pou dir mo pe zwe la. Si bizin vann din pou gagn kas, vinn zougader, vinn zougader. Ou konsekans devan Allah pou mwins. Me pa servi Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, ek din pou to fer milion lor latet bann inosan, get konsekans. Get konsekans, ek zot labous, zot dir, "Nou'nn al partou, pa nanye pa'nn fer." Parski fer enn batar foste, enn batar amater, enn batar eskro. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, bann dimoun ki konn fer rouqya, bann dimoun ki ena iman, bann dimoun ki ena taqwa, bann dimoun ki ena konesans, bann dimoun ki konpran ki zot pe lir, bann dimoun ki kone la ki bizin la, ki ayat ki bizin, ki ayat pa bizin, ki ena dan sa ayat. Kan mo bizin fokis lor tel ayat, fode li konpran arab, alor zot bizin pa kasiet dan lonb, vinn delavan, parski ki fer, kan sa bann ti lespri, ti leker, bann iman feb pa trouv, kan tap laport, zot laport pa ouver, zot pou al dan move semin, e demin, posibleman, demin Allah pou poz twa kestion. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.